Монополиты ныхмӕ федералон службӕ йӕ дӕлхайӕдтӕн бабар кодта ӕхсӕнадон ахадындзинад цы базайрӕгтӕн ис, уыдоны ӕргътӕм кӕсын. Хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, хӕрдмӕ кӕм ныццавтой, стӕй йӕ уавӕрӕй чи пайда кӕны ӕмӕ ӕргътӕ хӕрдмӕ стӕрыныл чи архайы, уыдоны. Службӕйы дӕлхайӕдтӕ хъуамӕ ӕвӕстиатӕй хъусын кӕной ахӕм цауты тыххӕй сӕ федералон центрмӕ. Куы раиртасой ахӕм хъуыддӕгтӕ, уӕд азымджынты ӕфхӕргӕ дӕр кӕндзысты ныхасӕй фӕдзӕхсынӕй административон хъуыддӕгтӕ гом кӕныны онг. Монополиты ныхмӕ службӕйы ӕмрӕнхъ ӕргътӕм ма йӕ цӕст дары республикӕйы экономикон райрӕзты министрад. Рох сын нӕу базарады тӕрхӕджытыл хъӕугӕ уӕййӕгтӕ ис ӕви нӕ, уый дӕр. Специалисттӕ куыд нымайынц, афтӕмӕй фӕдисцауты хуызы тӕрхӕджыты рафтид кӕнынӕн ницы фсон ис. Хойраджы ӕвӕрӕнтӕ Цӕгат Ирыстоны сты 40 боны фаг, уӕдӕ ма сыл ӕрвылбон дӕр ӕфты. Республикӕйы кусы сӕрмагонд бадзырд ӕргътӕ ныллӕгдӕр кӕныны ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ хизын ма уадзыны фӕдыл. Фароныл сӕ къухтӕ ӕрӕвӕрдтой республикӕйы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ бынӕттон базарады кусджытӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ хойраджы иуӕй-иу хуызтӕ цалдӕр егъау дуканийы уӕй кӕнынц, базарадон уӕлӕмхасӕн аргъ сыл не фтауынц, афтӕмӕй.